Hai, ini adalah vlog pertama soal otomotif. Jadi, lu bakal lihat ke depannya ini gue upload setiap jam 9 atau jam 10 malam. Ini kita lagi bahas soal Mercedes yang udah tua tahun 90-an. Yap, yang ada di video ini adalah Mercedes-Benz W124 230E, E-nya masih di belakang yang belum di depan. Nah, ini lu bisa lihat dengan kode mesin M102 kalau nggak salah. Ini 2300 cc 4 silinder ya. Torsinya belum sampai 200 Nm. Ini lu bisa lihat sini ada permasalahan. Permasalahannya itu adalah air radiator itu bocor, tapi ini bukan dari selangnya, tapi bocornya itu dari head ke mesinnya, dari air radiator ke head mesinnya itu kan bahannya plastik. Jadi ini bisa kita benerin nih, bisa kita repair pakai alat yang sederhana banget cuy. Jadi inti dari vlog ini adalah biar bisa sharing tips yang bisa gue bagiin ke lo, yang aturan lu bawa ke tukang bengkel jadi lu bisa benerin sendiri. Ya lebih ke situ sih vlog otomotif gue. Dan yang gue bahas itu adalah mobil-mobil klasik, mobil-mobil yang ibarat tuh maintenance-nya jajannya tuh lebih banyak, tapi jajanan banyak bukan berarti mahal ya. Nah, kita balik lagi ke topik. Ini selangnya sih nggak ada masalah, klaimnya juga masih bener-bener bisa ngiket si selangnya. Klaimnya ini masih padat banget pengunciannya. Tapi permasalahannya di kepalanya nih. Mumpung kepalanya berbahan plastik, jadi bisa nih kita akali nih. Karena kalau air radiator bocor itu, maksudnya kalau air radiator cepat berkurang kan biasanya orang menduga mesinnya sudah overheat dan lain-lain, jadi nyedot banget kan airnya. Tapi coba lu cek lagi, kalau ada yang merembes-merembes itu wajib banget lu fixin dulu baru lu pakai itu mobil. Hal pertama yang dilakuin adalah ini digesek-gesek dulu, maksud gue dibersihin dulu kerak-kerak airnya. Ini kalau lu bisa lihat seperti ini udah lumayan lama berarti bocor, tapi didiemin aja. Kalau seandainya pendingin mesin itu nggak berfungsi dengan baik, efeknya apa sih cuy? Efeknya itu air radiator terkuras ya, itu yang pertama ya. Kalau si radiatornya bermasalah. Yang kedua, itu makan oli lebih banyak lagi ya. Makan oli lebih banyak lagi, bensin jadi lebih boros, tarikan jadi nggak enak. Pokoknya bisa merembet, apalagi kalau lu meskipun lu bawa mobil tua, lu mobil idaman, lu mobil klasik lu itu misalnya hanya ke tempat yang pendek, tapi tetap aja memperpendek umur mesin dan tetap aja boros oli meskipun deket. Karena mesin itu kan waktu nyala macet juga tetap nyala kan, kalau mesin-mesin zaman dulu mana ada sih stop and go gitu. Nah, ini lu bisa lihat air radiatornya benar-benar tiris banget, padahal ini baru diisi, belum ada 3 hari diisi cuy. Dan ya perjalanan mobil Mercedes W124 ini ya masih pendek lah, masih di bawah 10 km cuy, tapi airnya udah berkurang drastis banget. Oh ya, by the way, ini mobil gue nyari yang kondisinya tuh yang nggak bagus dan diperbaikin. Buat apa ya? Buat konten. Ini lu bisa lihat, kita cukup gunain solder ini aja untuk memperbaiki ini. Soldernya itu minimal kalau bisa sih 30 watt ya, jadi panasnya tuh ketara banget dan lebih cepat. Nah, di sini juga lu bisa lihat covering filter udaranya juga udah patah. Kita nggak bisa nyalain si yang punya Mercy ya. Ini karena udah faktor umur dan gue pinjam dia mau buat gue otak-atik, ya udah. Ini lu bisa lihat nih patah di sini. Gue coba deketin. Nih sebenarnya nggak ngaruh juga sih, tapi emang kita perbaikin aja. Gue coba perbaikin biar lebih enak lah, nggak ada ketek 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 gitu kalau lewatin lubang gitu. Ini patah, ini gampang banget cuy, nggak usah lu ganti, serius deh. Ini patah-patah kayak gini sayang banget lu kalau ke bengkel, radiator bocor terus ganti-ganti covering filter udara segala, itu ya ratusan ribu juga sih lu kena cuy, sama jasa pasangnya. Jadi ini semoga video ini bermanfaat. Nah, untuk filter udaranya ini masih grass, lu bisa lihat kayaknya ini lebih bersih sih daripada motor gua ini filter udaranya. Nah, selanjutnya gua coba buka juga ini pengunciannya. Di sini ada kalau nggak salah Mercedes W124 yang 230e itu pengunciannya cuma ada dua nih di bagian engine-nya, di bagian mesinnya. Udah gue buka, ini lu bisa lihat gue angkut nih covering filternya. Nah, dalamnya masih bagus ya, nggak ada yang perlu kita otak-atik lagi dalamannya. Nah, ini nih untuk saringan udaranya, gue bakal fokus dulu ke, tahu gue kasih tahu dulu ke lo nih. Jadi ini sebenarnya nggak terlalu ngaruh patahan ini, karena titik penghisapnya itu
ada di filternya, dan posisi udara yang bersih itu ada di tengah. Nah, posisi tengah ini lu bisa lihat ada lubang di situ. Itu dia mesinnya ngisap dari situ melewati filter udara. Jadi meskipun retak sebenarnya nggak terlalu ngefek sih, nggak terlalu ngefek, tapi kita perbaikin aja biar ya tadi biar meminimalisir bunyi-bunyian dan ya biar airflow juga lebih dapat sih. Tapi sebenarnya nggak terlalu ngefek. Tapi menurut lo gimana nih? Perlu diganti apa nggak? Tapi lo lihat aja dulu hasil jadinya kayak gimana ini si covering filter udaranya. Ini logo Mercedesnya udah butek banget ya cuy. Ya iyalah W124 yang tahun 90 berapa sih ini gue lupa cuy. Yang masih belum E-nya tuh masih belum di depan, masih di belakang 230E 2300 cc 4 silinder. Untuk sementara gua bersihin dulu sambil kita tunggu konfirmasi dulu nih dari yang punya Mercy-nya, dia mau nggak nih buat mesinnya ini gua repaint ulang. Karena kalau yang lu lihat di Instagram itu yang caurnya ya bentuk mobilnya. Kalau ini yang benar-benar buat bahan konten. Karena kalau mobil-mobil, kalau biasanya orang review mobil-mobil antik itu kan udah mulus-mulus, udah kinclong gitu. Jadi gue pengen beda dikit, pengen ada faedahnya gitu. Jadi siapa tahu lu pengen melihara mainan-mainan kayak gini, mainan lagi. Lu pengen melihara hobi-hobi beginian, siapa tahu bermanfaat video ini. Ini untuk nyikatnya jangan sampai basah banget ya, cuy. Sekedar ada busa aja. Jadi waktu lu celupin ini sikatnya ke air, lu tirisin dulu airnya, baru lu poles-poles ke mesinnya. Jadi sekedar aja. Tapi untuk mesin M102 ini dia sebelum airnya netes ke bagian busi dan ke bagian businya, maksud gue dia ada bloknya lagi, jadi airnya nggak langsung ke tempat businya. Tapi alangkah lebih baiknya menurut gua ya, ini sikatnya ini dalam keadaan yang penting ada airnya dikit, ada busanya, ya udah. Jadi jangan lu siram bres gitu, jangan. Sumpah ini biasanya gua ngebongkar biasanya barang-barang Jepang, mobil Jepang gitu, agak sedikit canggung gitu ngebongkar Jerman punya. Tapi bakal kita utak-atik ini sampai benar-benar sesuai dengan target. Untuk project video ini di part 1 ini kita memperbaiki di bagian radiator yang bocor tadi sama covering filter udara yang patah tadi untuk Mercedes W124. Ini bisa diterapin juga di W123 yang di bawahnya. Pokoknya masih berbahan plastik, radiator itu masih bisa diperbaikin. Cukup menggunakan solder aja. Tapi kalau yang seandainya lu berpikir gue kasih lem tembak kali ya, jangan, karena air radiator itu panas banget. Nah ini lu bisa lihat mumpung ini berbahan plastik, lu bisa lihat dagingnya ini udah dilelehin lagi pakai solder. Jadi dia udah ketambal lagi, ibaratnya kayak dileburin lagi. Nah kalau lu pakai lem-lem gitu itu nggak terlalu bagus cuy, nggak terlalu ngefek, karena dia ada resiko buat retak lagi. Alhasil itu cuman bikin bagian retak itu tambah tebel aja. Jadi alangkah lebih baiknya lu ada plastik, lu tambal gitu ya, kalau bisa plastiknya senyawa ya. Dan ini lu bisa lihat juga udah jadi, udah gua solder itu kayak di gesek-gesek yang tadi lu lihat gitu. Nah setelah itu baru lu tutup pakai lem khusus. Untuk lemnya nanti keterangannya ada di deskripsi, lu bisa lihat sendiri jenis lemnya. Nah setelah udah semua ya udah dipasang lagi cuy, balikin lagi ke tempat semulanya, tapi pastiin bener-bener rapet. Ini lu bisa lihat emang sih dari bentuk ya sebenarnya ini masih bisa dimulusin lagi, dipoles lagi, dihalusin lagi gitu. Tapi ya gue ingin fungsinya dulu normal. Nunggu konfirmasi dari yang punya mobilnya. Kalau emang mau mesinnya dipercantik, bakal kita cantikin lagi. Ini radiator udah diisi. Ini udah ada ya, udah sesuai takaran. Lu bisa lihat sini. Gue tutup dulu cuy. Gue tutup dulu. Oh ya, buat lu yang nonton vlog ini, jadi gue sehari upload video itu, kalau ada vlog ini jadi 2 ya, double ya. Jadi gue tetap ngupload video-video tentang handphone, tentang elektronik dan lain-lainnya. Kalau khusus otomotif dia itu jam 9 atau jam 10 malam. Nggak tiap hari juga sih gue upload tentang vlog khusus otomotif ini, tapi hampir setiap hari. Ini lu bisa lihat sini udah nggak ada kebocoran lagi. Ini gue tekan-tekan, lu bisa lihat gue tekan-tekan sini. Nah dia udah nggak keluar lagi di sini. Nah ini nanti selangnya tinggal gue buka, karena selang di bagian klemnya, posisi klemnya itu masih agak kendor. Nanti gue buka lagi, gue bersihin lagi. Intinya airnya ini yang di bagian bocor tadi, keretakan yang lu bisa lihat
Itu udah warna plastik banget kan cuy, warna hitam ya, karena dileburin lagi dia udah ketambal lagi. Kalau pakai lem itu nggak awet karena panas. Air radiator itu panas banget cuy. Jangan sekali-sekali lu pikir lu tutup lu tiban pakai lem, nggak, itu paling tahan nggak lama banget, nanti dia bakal kambuh lagi. Ini lu bisa lihat gue pencet-pencet, ini ada airnya isinya, bunyinya berasa kayak ada isinya juga di situ, tapi air udah nggak netes lagi di bagian yang bocor tadi. Nah ini total yang gue kerjain ada 2 titik ya, titik yang bagian radiator sama di bagian covering filter udaranya. Oke, sekian vlog gue tentang otomotif. Ini vlog pertama. Sebenarnya kemarin-kemarin ada sih tentang mobil truk sama tentang motor, tapi ini bakal lebih gue fokusin. Semoga video ini bermanfaat buat lo yang nonton. Thank you for watching. Put the water in the pot and boil all of it out. What's the point of living if I don't contribute to drought? Go ahead, leave me at the bottom and I'll float to the top. I'll write a hook, line, sinker, still commercially flop. Got a heart on my sleeve, but I don't know whose it is. I don't know where it's from and I don't know who to give it to. It could be you, it could be